ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯧꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯀꯪ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯛꯑꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯒꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯥꯞꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯇꯤ ꯄꯣꯁꯇ ꯚꯣꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯚꯣꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯁꯤꯖꯟ 2 ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯁꯤꯖꯟ 3 ꯁꯁꯤꯄ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯞꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯚꯣꯠꯇ ꯊꯥꯗꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯃꯦꯖꯣꯔꯤꯇꯤ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯒꯠꯆꯔꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯍꯥꯞꯆꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏꯅꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯪ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯔꯣꯒꯤꯗ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯐꯝꯕ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝ ꯇꯣꯝꯕ ꯍꯣꯏꯒꯤꯗ ꯆꯐꯨ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯐꯨ ꯁꯥꯕꯤ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯒ ꯄꯨꯛꯆꯦꯟ ꯈꯣꯏꯖꯦꯟ ꯇꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕꯁꯤꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯁꯨ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯌꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅ ꯁꯥꯅ ꯆꯐꯨ ꯁꯥꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯎꯍꯣꯏꯒꯤꯗ ꯂꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ꯫ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯎ ꯄꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯊꯝꯕꯥꯜ, ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ, ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯅ꯫ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯅ, ꯁꯥꯎꯗꯤ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜ, ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ, ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣꯗꯅ, ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯤ ꯁꯨꯡꯍꯥꯏ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯅ, ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯏꯇꯥ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤꯀꯣ, ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯉꯥꯎꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯀꯧꯏ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯃꯥꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯎꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯟꯅ ꯊꯤꯟꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯎꯒꯁꯨ ꯇꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯎꯅꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯤ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯎ ꯑꯗꯨ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯆꯣꯛꯄ ꯅꯪꯈꯤꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯧꯅꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯅꯣꯛꯅꯕꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯀꯪꯀꯣꯠ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯁꯤꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟ ꯐꯩꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯇꯣꯡꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯐꯖꯅ ꯈꯪ ꯍꯩꯔꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯟꯊꯅ ꯌꯦꯡꯕ, ꯀꯔꯦꯝꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯇꯨꯔꯔꯤ, ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯔꯧ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯔꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯖ ꯑꯣꯏꯊꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯗ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯁꯦꯜꯗ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯉꯝꯃꯤ, ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ, ꯆꯐꯨ ꯁꯥꯔꯝꯕꯒ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯇꯅꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯑꯁꯥꯟꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯨ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣꯏ꯫ ꯅꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ, ꯏꯇꯥ, ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯅ, ꯅꯪ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯍꯧꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯔꯕꯁꯨ ꯀꯤꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩꯀꯣ꯫
ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯏꯖꯧ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯋꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯔꯤ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯏꯇꯥ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯁꯤꯟꯅꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯒ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯆꯐꯨ ꯁꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯐꯨ ꯁꯥꯅ ꯁꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯥꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯊꯔꯣꯁꯨ ꯋꯥꯕꯒꯥꯏ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯁꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯆꯨꯞꯄ ꯋꯥꯔꯨꯕꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛꯀ ꯃꯣꯟꯒ ꯇꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛ ꯆꯞ ꯆꯥꯅꯅꯤ ꯆꯔꯩ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯂꯐꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯤ ꯏꯁꯤꯛ ꯍꯨꯟꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯥꯡꯂꯣꯟ ꯅꯥꯏꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯂꯐꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯂꯩꯃꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯁꯦꯟꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯏ ꯁꯦꯟꯒꯤꯅꯤꯀꯣ ꯈꯪꯉꯕ ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯅꯣ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯄꯤꯔꯨꯆꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯦꯟ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯅꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯃꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯛ ꯀꯣꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯅꯣꯕꯥꯞ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯣꯕꯥꯞ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯁꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯂꯣꯛ ꯊꯤꯕꯒꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯐꯛꯂꯥꯡꯒ ꯄꯥꯅꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯇꯞꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯤꯔ ꯂꯥꯏꯔ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯅꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯈꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯅꯣꯕꯥꯞ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯃꯛꯅ ꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯇꯥ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯏ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯛꯏ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕꯅꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯩ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯃꯔꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯅ ꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯃꯝ ꯃꯊꯦꯡꯗ ꯂꯥꯏꯇꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯣꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯤꯃꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯇꯥꯅꯕ ꯂꯥꯎꯕ ꯌꯥꯏ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩ ꯃꯥꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯥꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯇꯥꯏ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯣꯕꯥꯞ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯅꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯥꯟꯕ ꯌꯨꯝꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯈꯤꯕꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯎꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯦꯠꯊꯠꯂꯒ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯁꯔꯥꯡꯊꯦꯝ ꯇꯣꯝꯊꯤꯜ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯦꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥ ꯃꯔꯛ ꯉꯥ ꯃꯔꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯦꯝꯅꯕ ꯇꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯩ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯅꯪ ꯍꯧꯔꯩ ꯄꯥꯡꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯄꯨꯒꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅꯁꯨ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯗꯤꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯊꯦꯛꯂꯒ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯨꯗꯦꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯆꯔꯨꯅ ꯁꯥꯕ ꯂꯥꯏꯕꯤꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯛꯀ ꯃꯁꯥꯒ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯈꯥꯏ ꯇꯣꯈꯥꯏ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯨ ꯃꯆꯥꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯈꯟ ꯇꯔꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯏꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯃꯨ ꯂꯩꯔꯧ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯩ
तौरीबसिंग उबदा थंबालगी मसादु तु चुंखीबा खंगौदी येंबा ngamdratuna thongnau ado tapna amung lonsilli masa adu ahinga tuda humang anapi kangkri mata bimola na chapu sapamda hairakpasing ado loinamak sumle khallubada kanano sarang thiam tomthil haisi leikai sida leiba nipa amadi soidena oigani kari bu thoklagaba magi mafamda he sor mabudi kanbiyuko fatanungda thoanbiganuko asi khaladuna thambal adu phamung aduda masa pumba adu tasinduna lei thambal khangba ngamli ahinga sigi thaudok asina araiba minati haibadu leibak saw adu chumnagi laidibi ama mai tharaga ngamu leyo lowbogi manam namba hawna banati hayingmak yumpham asi thadoktuna chatlagi kirabasu kina aikhoigi hanagi yumpham amanbaduda leijaruragi maduna laibak thibi sil inaw aikhoi anigi punsisi khara makhaidi safagani khalli thambalgi masadu nongala ningmana yadri ngai ngamdri hairam taklam dabida tumina yom asi thadokhragi haina wakhal jajat khalingai asumak nongsu nganthoraki nongalakpada tahaidaba paw amatari laikai aduda leiba sarang them tomthil kauba nipa ama leitri ahing mangak ngaduna sibani nongalak labasu tumba hawalak tabaduda hawdokpa sanglubada siduna leirambani tomthil sibagi pawaduna thambalgi manada tari thambal ngarang magi mamita uhauba manana tahoba sing ado loinamak ningsingi thambal mapot masayom silli tharo na hari kaidawragi isi kaidawba yawragi nangna adok yamna phingi dubu kaidawragi haibani ise thambal na hari tharo loisilo haujingmak aikhoi yumasi thadokuna sataba yadabani aikhoi gi hanagi yumpham mathuda oine leiroasi isi mafam asida lainingdri tharo na hari kaino isina hairi sibu isibu ngawrabo kaino ngarang na handa natro mafam sida laklibasi prap nanghawri matagum halasi hairi sibu isi chatnaba yaba wangangu thambal na amuk hari ai nanga kothaduna wari sabagi matam laiti nang aigi inauni aina haiba wafam asida yanarasi tharo na hanagi aikhoina leiba yumpham matuda hanjinduna leiruba haibasi ikhongna mangthiba oina thokloidraisi leiba phati haina khanglaba mafam matuda karamnano leirugadoisi isi amuktang khallagi yengpiyo thambal na hari tharo wa makha yamna taranu isi wakhal khanba sangdri mafam duda sigera sangida isil inaw ani asi hanjinduna leiruasi tharo na phari ai isena haibadu yaragi ado isena mafam asi thadokpagi maramdo amuktadi hayu thambal na aingonda madugi maramdo hanglakanu asi hairaga thambal adu masa adu pakatpa thakatpaga loina duna posai adu yomba loikri masiga magada leirakpana tharo so khangi ngasi masena tawriba maong matau asi asaw maram amadi lairi haiba adu manam kanba masini amuk samana khangningliba maram asi irai laine hektadi masigi masildagidi haidoklaklaroi thambal adu asan ba yum adugi mapu aduda nongnini khara asida leirobasu tha amagi pifam thokpado sel adu pirami aduga ani adu nambo thabo tawduna ayuk aduda prap mayum yawna balai makhoigi hanagi pakhal aduda yawrapa matam aduda masa adu nena tai aman bayumni makhoigi di agiba fanglabasu thambal adu thongsil mapala aduda phamthakri aduga khu sauduna hikna kapi ima nang leiram labadi nasa aisi asi yawna waram loiko mama kauba fangdaba masa oiba aigi awabasi maisak asi kanagi mafamda lithok tamthoklaga awabasi kokodabano ima nangbu yengba ngamlibro nasa aigi itauksi imang sulang itung sutin karomdano nasa ina chatkadabasi tharo adu punganga ngasi masigi ningba kairaba matau asi asukoina urudraba sida tharo na masibu thamjali
thambal adu kapkhai kaplaga yum honglakpagi maram adu tharogi mafamdasu sithadana liri ngarang ahing mana ukhiba ngasi ayuk charang them tomthelgi misi asida sunatana bimola na hairakpa wari sing adu masigi wari tarubada tharogi masa adu pakatpa thukatpana tumina laikri ngaihak tumina lairurabu matung masi yengduna hairi isi nangna thongau morumdagi uki haibado manadi khangaude ko thambalna khangaudiye tharona isi magi khutagi nanthokpa ngamhawasi isil inau aikhoigidi laibak yamna pharabani isi mibu thuna thajaba haibasi afaba khak oiramdre isi thambalna among hairi thajabana isil inau aikhoi ani asi leikhatana chingtharambasu yai tharona hairi isi aikhoi ani su mafam sidagi hendoklaroisi ngamnaba leirasi akiba sisu nongmana traga nongmadi soidana phakhiba yai asi haibagi asada thambalna nongini asida yum asi thadokpasida oiramliba phibamsi yengu usi makol singasina amuk toiba loiri amukta mensillaga kwai taithoknaba tawrasi asumna masil manau ani adu wari sanari asomdana amuk tomthil laikhidabagi nungaiba marak aduda leibak saw adu maithong laksingkhri ketoki gi wahai aduna leibak saw nangna mi pusilaibani haiduna tawribasi ngasi ayung ngantana satkhri masil manau ani adu tha amagi sendo namduna aina lahori tha makhai amagi piramgi tawbado nangna pusilakpa mi usittaba jugon atai sadabado khangdi ngawbu ngawbra kaino nupi masa ani adu nambo thabo ngantana satkhri ho matung manau mi pusilakadaba oirabadi mathong maram chaba pusila uko ketoki gi wahai aduna leibak saw adu ikai piruk khungki adu leibak saw wakalna lamasu phangdi karigina nupi masa ani asina mangonda su taklamdana hobi mafam asi thadokuna chatkriba asi kariguma makoina sakhrabadi man afaba khuding masi ahalgi khubak maidudagi lauthoki khaliba asi karamno oithokani nupi masa singasigi mapaldagi magi matik miyai asi hengat kadoribani adu bahawjekti nupi masa singasina mafam asi thadokuna chatkibagi maram asi munna thidokpa dai kaidawnungda masil manau anina magi mayokta leplaklabadi animak asi hingna thamloi chapchana khankri numitugi numitang wairam lafu makong adomda sangduna cinta tawtuna fami leibak saw masiladuda asumna soli puonde yokpa seklagum phajinduna thamlagadabani masa sagan kaktatuna paiba ngamdanaba panghawida aisi yamna sathina panghawri masil manau animaksi aigi khutagi nanthokpadi kaidawnungde yaroi aina sukli paigadoini aingonda hoimaisu hairamdaba aibu ini ketoki gi misai tahanba khangniba nachilna naw animaksi nakhoina leiba yumpham adu fatabaduda ngasi ahingdagi laifataba kaya amasu thajinba hawragi khangloirado hanagi fataba leibaga hawjikni hena fataba haibado oihallagi khangni ngasi gi ahing sidagi leibak sawi tawba ngamba leikang thambal nangbu leikhoktagi thadatki asi khaladuna leibak saw adu ahingi matam ngaiduna laikri asomdana numidangi matam maduda masil manau ani adu ngasidi phamung amada mahok sagum amuk punna himinari bubu kauba hui masa adu upu amanba magi manungda tumina tasintuna kulli tharona ise amai binupa leibak saudu fataba amai bini man haujikti aikhoina mafam asida hanjinduna leiri haibasi soidana paw taram lagani mana pawasi taraba matung aikhoigi mathakta kaidorokpa yabagi si thambalna khangdi tharu mahakti taweda ngamani aikhoi seksindabadi yaroi khangdreda tharu khara fagadra khalubani adubu hena awaba tanaba maram haibadu oigadra khangdre tawrisi tharona amu hairi isi aikhoi maga mayok na batai manadi namhaloi sikoisi karigumba aikhoi gi thakta fataba thabak tawrak labasu asumna masil manau ani adu
wari sana sana adumak tumthakri ahing tanglogloina thangzilaklaba matam yoksilakli matam duda nupi masa mana thong ado thilai ise tharo ise thong hango nangdi nahan makai aikhoi bu thadok mafam kaida satluragi ise leitabasi aikhoi da kayamuk yamna wakhri ise di khanglam uram loi ise na chatkhisu hayengai de hairam taklam laga satlugo ise tharo hawgolo aina thong thili basi tarabadi ise tharo pokri mapagi khongnang makhongda mayamni ise ga puna sanaminagadabagi ngaiduna lehori ise aina kauri basi tarabadi ise tharo thong hangu tharo adu tumlambadagi thong thinbagi makhol adu tari makhol tu danati nupi masa adu ki khonjel su tari madu tabada tharo adu masi thambal bu haudu i thambal su mikap thora i thambal na kaidorabanu maram hangbada tharo na nasol pikna masigi napada hairi thambal thong thilakliba adu nupi masa magi minglaba khonjel adu hairakliba singadu su loinamak tari thambal na kanano ahinga sida thong thilakliba mafam asida nakoina haulaklibado nasung namanaba hauruso asi hairaduna thambal ado yamna kanna laurami thong adomda onchinduna saunningbagi mayaina agiya khangadu kaukri nganghaurigi matagum chaihaurigi matagum mi lai khenaba lai khidri chatpikro nakoida chatpikro lakpiraganu aikhoigi inaksida yepiraganu amuk hanna adumna thambalna chaibadagi thong thilamba ado phakri nupi masadu gi khonjel adu ta khidri